Cyn i ni symud ymlaen, dwi eisiau gwneud un llun arall, ond dwi eisiau gwneud y llun yma fel dosbarth cyfa, fel un grŵp mawr. Be dwi eisiau gwneud ydy, dwi eisiau sôn am, ydych chi wedi clywed am Streic Chwarel y Penrhyn? Na? Wel, Streic Chwarel y Penrhyn oedd y streic fwyaf a hiraf yn hanes Cymru. Okay. Nath Streic Chwarel y Penrhyn bara o 1900 i 1903, tair mlynedd. A streic yn y chwarel yn Bethesda. Okay. Ac yn ystod y streic, mi wnaeth pobl o Bethesda, y chwarelwyr a'u teuluoedd nhw, y plant i gyd, gerdded yr holl ffordd o Bethesda i Fangor, i dŷ yr arglwydd Penrhyn. Okay. Rwan, yr unig beth oedd y chwarelwyr isio oedd mwy o arian ar gyfer y gwaith a amodau teg ar gyfer y gwaith. Okay? Doedd y chwarel ddim yn le saff iddyn nhw weithio. Felly oedd nhw isio bod y chwarel yn cael ei wneud yn fwy saff a hefyd bod nhw'n cael mwy o arian am y gwaith oedd nhw'n wneud. Felly, be dwi eisiau wneud? Dwi eisiau chi ddychmygu bod chi'n cerdded o Bethesda i Fangor. A dwi eisiau chi fod yn flin ac yn barod i weiddi mwy o arian, dwi eisiau chi weiddi cyflog teg am ddiwrnod teg o waith. Oce? Okay? Felly, newch chi plis ailadrodd ar ôl fi. Cyflog teg... Cyflog teg... Am ddiwrnod teg o waith. Am ddiwrnod teg o waith. I gyd efo'i gilydd. Cyflog teg am ddiwrnod teg o waith. Cyflog teg am ddiwrnod teg o waith. Wych, blwyddyn pedwar, ffantastig. Felly, newch chi, please, sefyll ar eich traed, hefo gwyneba blin, a dych chi'n marcio i Bangor, i dir arglwydd Penrhyn, a dych chi'n mynd i ddeud, cyflog teg am ddiwrnod teg o waith. Un, dau, tri, ffwrra chi! Cyflog teg am ddiwrnod teg o waith! Unwaith eto, ffwrra chi! Cyflog teg am ddiwrnod teg o waith! Da iawn chi, steddwch chi lawr, gwych, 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 da iawn, wych.